Mi no sa mes si Boneiru yega haña un team profesional bin bishita nan pa haci un camp, mi ta kere esaki ta e prome bia. Y nos ta hacié na april na Aruba cu Sparta mes, nos ta hacié na juli na Kòrsou y december nos ta bin Boneiru pa asina den un aña nos a haci e islanan ABC. Mi persona mes songa na Sparta pa varios aña y p'esey e contact semper a keda. Y ya, bo ta wak ke muchanan ta gozando y Sparta ta conoci pa tin e miho jeugdopleiding na Aruba, na na Hulanda sorry, anto ya bo ta wak cu e calidad di coachnan ta hopi alto. Jeugdopleiding na Hulanda, kon mi por magina mi un opleiding asina aki? Si, bo ta, nan ta train e manera ku Sparta ta train. Dus e muchanan ke bo mak me un siman kon e ta pa train komo un profeshonal. Dus mi ta kere e e eksperensia ei i tambe e coachnan ku ta bezig dor mi awoki tambe ta siña oefeningnan nobo. Dus un jeugdopleiding bo tin ku wak e parti di disiplina, e muchanan ta bai skol, nan ta wòrdu buska ku bus, nan ta bai na Sparta, nan ta haña kuminda, nan ta hasi huiswerk, despues nan ta train. Dus e ta ègt un bida, ful un otro bida. Un mucha di Sparta no ta haña e mesun mesun kos ku otro mucha pa hunga pafó ku nan amigu pasobra no, bus ta buska nan, nan ta bai na Sparta, einan ta kome, einan ta haña begeleiding di huiswerk, einan nan ta train. Dus bo ta wak ku Sparta konosí pa tin un di e mihó jeugdopleidingnan. Si bo wak selekshon di Hulanda awoki tin vários hungadó ku a binchi einan, kual ta Memphis Depay, Prome ku el bai PSV el a sali di Sparta. Bo tin Kevin Strootman, Georginio Wijnaldum, Marten de Roon, Denzel Dumfries, tambe ku ta un Arubiano ku ta hungando den selekshon di Hulanda, hungando pa PSV. Tur a sali di Sparta i esei ta demostrá atrobe e grandesa ku Sparta tin aya na Hulanda. Bo tabata na Aruba i na Kòrsou, bo san tin posibilidat pa scout muchanan, hóbennan. Ta tin hóben ku bo san scout kaba? Sí, na Aruba sinku mucha wòrdu scout, un di nan a wòrdu invitá pa bin bèk. Esun na Kòrsou dies a bai, unu por a keda. I awor ki na Boneiru nos ta spera ku tin un kandidat di di tres mucha òf dos mucha ku por haña oportunidat pa bai hasi try out pa demostrá nan talento. Pasobra mi mes persona ku diesseis aña tambe mi a wòrdu scout na Aruba i ku mi mes haña un chèns tambe ku Sparta i i p'esei mi soño ta pa duna mas mucha di e islanan Karibe aki un chèns pa nan por hasi esaki. Mi ta kere ku bo mester kere semper den bo mes. Mi a bisa e muchanan awor tambe. Bo bo por ta un bon hungadó pero sin disiplina bo no ta yega leu. Sa kon bo bo tin ku skucha ora hende grandi papia ku bo. Bo tin ku hasi bo bes na skol tambe pasobra ta un kombinashon di hasi bo bes na skol i hasi bo bes na futbòl. I tin disiplina, sa ora bo pèrdè un wega, no zundra bo hungadónan, skucha di bo coach i asina wisselnan. Si bo tin esei, asina bo bira un bon hungadó i no solamente talento, talento, talento pasobra ku talento so bo no ta yega leu. Bo mester tin e disiplina, e perseveransia i bo tin ku traha pa bo soño ku bo tin.